Hola a todos, espero que se encuentren muy bien. En este video les voy a mostrar cómo preparar este delicioso té, ¿verdad? Este té es buenísimo para la tos, para el dolor de garganta, ¿verdad? Así como está la situación ahorita, pues tenemos que tratar de cuidarnos, ¿verdad? Y tratar de tomar cosas calientes, y así como este té, ¿verdad? Espero y les guste. Y los ingredientes que vamos a necesitar son 2 limones, 4 dientes de ajo, 4 hojas de laurel, una raja de canela, 2 cebollas medianas, ¿verdad? 2 pedazos de jengibre, una naranja y un poco de eucalipto. Vamos a poner a hervir 3 litros de agua. Yo ya lo puse y ya está a punto de hervir. Lo que vamos a hacer ahora es picar todos los ingredientes. Y ahora vamos a empezar por picar todos los ingredientes, ¿verdad? Vamos a empezar picando la cebolla. Pues como yo lo pico es así es como me gusta a mí. Hay muchos que lo hacen así con su forma así entera, pero a mí me gusta más así. Yo voy a hacer un poco bastante, por eso ocupo 2 cebollas. Pero ya ustedes decidirán cuánto es lo que vayan a hacer. Ya ustedes le van agregando más o le van quitando. Y así en estos pedazos es como yo lo saco. Y ahora vamos con el jengibre. Yo los parto así. Ya luego vamos con la naranja, que yo no le quito la cáscara. Y así lo vamos a partir esto. Igual en pedazos así pequeños, ¿verdad? La naranja es buenísimo porque tiene muchas vitaminas, ¿verdad? Y ya ahora lo que vamos a hacer es agregarlo todo a la olla, ¿verdad? Ahora que el agua ya está hirviendo, vamos a agregar todos los ingredientes. Con mucho cuidado, no se vayan a quemar. Le agregamos el ajo, el laurel y el eucalipto. Y lo dejamos hervir por 20 minutos. A fuego lento lo dejan para que hierva. Y bueno, pues así nos está quedando nuestro delicioso té, ¿verdad? Está hirviendo a fuego lento para que saque todas las propiedades que tienen cada uno de las frutas y de los, así como la cebolla, el ajo y todo, ¿verdad? Y así es como nos está quedando. Y bueno, pues así nos ha quedado este delicioso té, ¿verdad? Espero lo puedan preparar en casa. Ahora lo único que tienen que hacer es exprimirle el jugo de un limón, ¿verdad? Y así lo vamos a hacer. Yo le exprimo un limón así entero. Y le agregan una cucharadita de miel. Y ya nuestro té está listo.
Y bueno, pues así nos ha quedado este delicioso té, ¿verdad? Espero lo puedan preparar. Pues con todo esto que está pasando, ¿verdad? Pues es buen momento para tomarnos este delicioso té, que es buenísimo para la tos, para el dolor de garganta, ¿verdad? Espero lo puedan preparar y les guste este video. Regálennos un like, suscríbanse y nos vemos a la próxima. Bendiciones a todos.